Tamam. Tamam. Bra bra bin din abi dina. Abi beri jüye rak. Be beri rak be beri rak. Oy beri beri me fela. Kazma icdat. Tek tiba bela seri. Tamam tamam. Ya Allah. Ya Allah, Bismillah ve ala milleti Dada dada abra dada abra. Na na ranak ranak ranak. Birer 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 birer. Seda per par par. Kef vermez, taşıma ki vermez. لا لا نايبه زمرة Al ser mezel biri avani pur biri kebr gibi tüç. Galip galip galip. Tamam. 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 Mermer gibi de kaç tam mermer ayı mermer. Ben belki terek daha. Tabii ki ev yapın. Hafti hafti. Tamam tamam. Tamam. Ne kef var ya. Ya bu şey la ki. Ya Muhammed. İki bir da Ahmet. Ahmet. Ay bir sen iki bir dakika. Tatil birini getir küçük bir dakika. Bir na. Kef var ya. Tamam. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا الأرحام بالحدود ولم نزال نتلو على ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. زادهم إلا إيمانا وتسليما عليك سلام الله يا أمة الله ابن أمة عبد الله وأمته ودا بلطفا خو لتبك برحمة خو لتبك تبزان مرن حق لسر قنجا لسر خراوة لسر اطاعتكارا لسر عاسية تو آنا جوی دنیا کو کماسیه بی قیمت تو درکتیه تو چیه جه مکان ابدی عقبای. Tu ji cê zehmet û kîbr û xurûr û fenayê tu derketiye, tu çiyê cê nîmetê, kêf û xweşî û beqayê. Ev ya ewilî menzîla te ji menzîlê axîretê ye. Îza Zubeyde, Ana Tehew melayket ji melayketê Rehman nêzî Xweda tên ba te. Tu ji wan netirsî ha, tu mehzûn nebî ha. Vana her du jî ebdê Xweda ne, hatine emirkirin bi emrê Rehman e. Wê bê Rebê te kî ye? Pêxemberê te kî ye? Dînê te çi ye? Îmamê te kî ye? Qîbla te ku ye? Mu'minê mêr çi yê te ne? Ğafer Allahu li merhumetikum hediyeten li şerefi nebi ve ali ve ümmeti hususen ila ruhi merhumetikum el Fatiha. Diya me emrê wê ser heştêyê rabû, wefat kir, rehmet kir bi nexweşîkî giran. Diya me însaneke teqwa bû, însaneke baş bû, ehlê Xwedê bû, qelbê wê gelek paqij bû. Ehlê tesewufê bû, ehlê terîqetê bû. Bavê min jî tabî bi wî şeklî bû. Beriya 30-40 sal berê bi însanê gelek baş re, bi însanê gelek qenc re me naskirina me çêbû, me hev û du nas kir. Diya me ji me re bû alîkar, diya me ji me re bû destek, ji me re bû quwet. Gelek însanê baş û qenc, gelek însanê ku di ji boyê Xwedê di riya Xwedê de zehmet kişandin, hatin mala me, diya me ji wan re gelek nan çê kiriye û çê dikir, dilê xwe jî teng nedikir yanî jê zewq dikir. Kêfa wê ji mêvana re dihat. Bi seda belkî însanê ku şehîd ketibin, muhacir bin, însanê ku emeg dabin, ked dabin, Ji bona Îslamê, ji bo yê dînê Xwedê hatin mala me, diya me ji we re xizmet kiriye. Tu rojekî dilê xwe teng nekiriye. Û ji me re jî dibû destek, ji dibû alîkar. Zemanê medreseyê de û wekî dinê jî di xizmeta Îslamê de. Digot eger hûn xizmetê nekin, ez şîrê xwe li we helal nakim. Eger ku waristiya pêxemberiya xwe nekin, ji me her sê bira re em mele bûn. Digot ez şîrê xwe li we helal nakim yanî wê jî bavê min jî yanî. Em teşwîqî xizmetê dikirin. Xîret wê dida me, cehd wê dida me. Û di van salê paşî de jî gelek zehmetî kişandin. Gedê wêna ketin hefs û zîndana, emrê wê di riya hefs û zîndana de çû. Gedê wê, zarokê wê muhacir bûn, çavê wê li dûr bû. Heta ana jî du heb birê me gedê wê di muhaceratê nin yanî tim digot ez ê vana nebînim û ez ê herim. Bi kula wan çû yanî bi hesreta wan çû. Gelek zehmet kişand yanî heqîqeten di du hezarî de Salê du hezarî de gelek zehmet kişand yanî ku nayê gotinê. Emrê xwe ji bo Îslamê da, ji bo yê dîn da û heta paşiyê jî gotina wê na paşiyê ev bû digot em poşman ninin yanî. Digot em ne poşman in ji vê riya xwe, ji vê dawa xwe, ji vê xizmeta xwe. Em jî gelek kêfxweş bûn ji vê destega wê, ji vê alîkariya wê, xisûsî ji vê gotina wê ya ku digot em ne poşman in, ji me re dibû qewetekî mezin. Xwedayê Teala rehma xwe lê bike, Xweda heşrayê bi Hezretî Xetîce re bike, bi Hezretî Aîşe re bike, bi Hezretî Fatîme re bike. Em di wê baweriyê de in jî, di paş wê de jî em rehet in yanî em bawer in ku ew ê bi rûspî, bi serbilindiya li huzûra Xwedayê Teala.